Ragnar tapi hérna í vikinni. Það lítur að vera svekkjandi eftir svona jafnan leik. Já, ég hérna var helvítið svekkjandi eftir þetta. Við áttum reyndar samt ekkert meira skilið en þetta. Við vorum alveg skelfilega slækir sóknarlega. Ég var alveg að vorum við lægi en svona en það vantaði ansi mikið upp á sóknarleikinn hjá okkur í dag. Ég sá, ég var að renna við markaskorunum mitt og það voru aðla tveir leikmenn sem voru að setja inn ykkur mörg en aðri voru svona kannski vantaði meiri vítt og meiri möguleika í sóknarleikinn. Þetta hefur nú kannski ekki verið vandamál hjá okkur. Þetta hefur nú dreifst nokkuð vel og það er kannski engin eitt sem er að draga vagninn sóknarlega þannig hjá okkur en það vantaði tilfellilega í dag fleiri leikmenn sem að hefðu átt góðan dag. Það voru alltaf margir sem áttu slæman dag. Ég er svona sem áhorfandi, mér sýndist þetta að vera að fara að Gróttu megin svona síðast að það var kortir eftir þá sýndist mér Grótta að vera svona með eilirða yfir en þótt að vissulega munurinn væri lítill. Varst þú með sömu tilfengu og ég eða? Já, ég held það. Ég fannst svona við verum betri alinn fyrir áleik og svona framan af í seinni. En við gerðum bara ákveðin mistök bæði taktist og svona ýmislegt sem að maður kannski á eftir að greina betri á videónu en það er ýmislegt sem ég spyr mig líka, þú veist, hvað ég gerði vitlaust og annað, þannig að það þarf að fara yfir þetta, sko. Mér fannst allavega að þeir gengu á lagið og komust náði yfiröndinu og þá var þetta helvítið erfitt. Þeir náttúrulega náðu í sigur í síðasta leikinn FH, þannig að geti verið að svo sigur hafi kannski tekið svo til pressu og kannski fengið meðlega til að slaka þess á, ég veit það ekki. Nei, þetta var bara til að koma. Ég von ekki, ég ætla að liðinu var hælt og eitthvað, sko, en við erum nýliðar, sko. Og, hérna, og margir að spila sína fyrstu leiki í efstu deild, sko. Þannig að við erum bara rétt að byrja, þannig að við þurfum aðeins að átta okkur á því að þetta kostar sko, mikla vinnu og blóðsett og tára ef við ætlum að fara að gera eitthvað í þessari deild, sko. En ég kannski, þú veist, mér fannst þeir fá alltaf mörg víti bara hérna á svona silfurfati. Mér fannst það líka skipta miklu máli og mér fannst ógeðslega léleg. Ekki fyrsta skipti, þannig að hérna, en ég held samt þessum að við getum ekki bent á þá í dag, þannig að við vorum arfa lengi og svona. Takk fyrir að gangi þér vel.